Hello everyone, you're welcome to Edo Tafia Amebo YouTube channel, the best place for your news, entertainment and excitement. If this is your first time of coming to this channel, don't hesitate to subscribe to us. And while you are there, please click on the notification bell so that next time when we drop any video, you'll be the first to be notified. Thank you so much and God bless you. Yes, so my people, una well done. Una well done and welcome back again to Edo Tafia Amebo YouTube channel. How una dey? How that side? How life? How settings? I hope say everything just dey okay. You know, as e dey okay with us here. And so if na so, make una give hand to God Almighty, to Baba God. Na him get power, na him get strength, you know. Wetin dey carry us, dey waka, wey dey guide and protect us. Na him be wetin dey there. So once again, you are welcome back to Edo Tafia Amebo YouTube channel, you know. The channel wey be say we no dey bias, wey be say dey give everything out. We dey give every news and the way as it is, you know what I mean? Sometimes we just still illustrate am, like wetin I mean by illustrate, like say we go analyze am, we go do commentary on am, and then anything at all wey be say e dey newsworthy, we just talk am exactly the way it is, you know what I mean? Wey be say we no dey, well, anybody no be our favorite, you know what I mean? And anybody no dey against us, and we no dey against anybody. We just dey neutral, you know what I mean? So I just want make that something. Make I make that particular statement very clear, you know, to each and everyone, make dem know that one first and foremost, you know. So na that one dey there. And then today's video be say, I mean, when I'm the wetin I just talk like last night, it implies to all my videos, you know. Maybe it might not have anything to do with this particular topic of today, but I just want make that one clear to everybody. Yeah, that's the way it is. So today's video na about Izzy Ogbeide. Everybody know am na. The new sensation, the new sensation on social media. You get me so? So and then one other thing be say anybody wey be say wan listen to this particular video today, if small pikin dey there, abeg put earphone. If small pikin dey there, abeg put earphone. You know, you understand what I mean? And in case maybe you no get earphone. When I mean earphone, some people still dey call am headphone or headset. You get me so? So and then one other thing be say if you no get earphone, just kukuma go play the next video, my next video. Then if the small pikin don comot there, maybe if na night or anytime at all, you just dey around, you just plug am for, you just play am then when you dey around all by yourself, you know what I mean, or with adults. Yeah, but no be wetin small pikin go dey there, especially if the small pikin na Edo pikin, like person wey dey hear Edo language. You understand what I mean? Now that one, just want make sure, because I know say a lot of bloggers or whatever, they no dey do this kind of thing. But from me, right from time, if you watch me, if anything too dey explicit, I dey always dey give the, before time, I'll just give the warning. Say na so e be, na so e no be, na so my life dey be, you get me? Like, I no dey try maybe say because of anything, I just, you understand what I mean? So na so we dey here at Edo Tafia Amebo channel. Na that one dey there. So, but if you be adult and na you and adults dey there, then una fit just see everything because this particular video so, like wetin I first talk, especially if you dey hear Benin language, or e dey explicit, e dey really, really explicit, you get me? Like, e dey explicit well well. That is, everybody know wetin be explicit. That is, e really dey na, e dey vulgar well well. E dey vulgar, na vulgar ways dey. So na that one dey there. And then, you understand what I mean? So na from Izzy Ogbeide, and na she dey respond to one of our, na she just dey, I think na Instagram she dey, you know what I mean? Either Instagram. Yeah, I believe say na Instagram. So she dey with one of her fans and things like that. So they just dey discuss about everything, about how Kpekus just dey from, say Kpekus no get hand, all those kind, you know, I know wetin dey. So, you know, get me so. So me, I no come be like say I even come deal with it. So everything really dey heavy there, you know, na just dey there. So about how many men go fit, how many goats, you know, I know that adage now, or you know what I mean, or that parable, as some would say, like how many goat, how much goat go fit lick from bag of salt. You understand what I mean? So na you say na so man be on top of woman. Say no be wetin the man suppose dey kill himself put, or men suppose to dey kill theirself put. Say men go dey boast, say, "Hey, that woman today, I go handle am. When I handle am, she go see pepper," all those kind thing. E say na lie. E say na nature, say where Kpekus for start away for hand, say na from, you know, so I know that something already. Me, I no just go that side. Say no matter wetin, the woman dey pretend. Say some people wives, some men wives go dey, "Ah, my husband wan kill me." I mean, she say na like she just dey pretend, like, to just because say she love you, she just no want make you think say maybe she spoil or whatever. I say, but that one na all women. No be say she spoil or whatever. But however, men get tendency of suspecting or saying that kind of thing. Say as the woman, just be like say she free herself. She think say the woman don spoil. Say no, na all women, the rest women dey pretend because say the woman power. I mean, basically what she was trying to say, say sexually, I mean, still believe that kind of thing. I don't know, but I be like say with real reasoning and with normal logic, you know say women dey strong pass men sexually. That one na for na so God create them. You understand what I mean? Na so God create them. So you say, na I mean, it's your birthday. Not be say I agree on every, especially when she dey explicit. I no really too agree on those things as she just dey really vulgar. But that's her life, you know. You understand what I mean? She be complete adult, you know what I mean? So now she know how she take handle her life and everything, how she take handle wetin she dey do. You understand what I mean? So that's all. Like, but that particular, so some of the wetin she dey talk, they agree, especially that one wey she talk say, oh no, she use Benin talk and say, oh no, we can't like how much gold go fit leak out of bag of salt, you know what I mean? And everybody knows say once gold test small salt, e go just die. Talk less say bag of salt, you know what I mean? So na Benin adage be that one, which is a Benin parable. I mean, you understand what I mean? So, na really the something really dey powerful. Like this video really dey very, very powerful. You understand what I mean? And once again, before I cut to the chase, like before I end the recording, say once again, in case maybe anybody just dey join in right now, they don't get, they don't just want rewind back to the beginning of this my intro, so my analysis. Make dem know say the video wey be say I wan show. So after my intro, e dey vulgar well, e dey explicit, you know, high voltage of words dey. May I put it in that way. So my people, right now, I don do. So make we come on and make we join Izzy Ogbeide, you know what I mean? As she wan begin to dey yarn, you know, as she wan begin to dey talk. Okay, my people, I thank una so much, and may God continue to dey bless una as una dey come here, come dey subscribe, come dey follow me, come dey share my videos, come dey even dey comment and everything. May God continue to bless una. Amen. Bye. And how your own pussy go be? I don't know. Come try. I never fuck my pussy before. Omodion. Omodion Sadolo. I don't know. Probably come and try it. Now you go testify. You know, say one thing. If social media na place wey be say you no fit talk anyhow, people go come and say, "No man now." Even if men in your lay or the tell person, make person do the video, say that girl na lie, na she dey lie. Una know social media. You understand? So social media no be wetin you come, your video come go viral. Udu atore. People wey be say know you don want drag you down. Y'all know that. So if you never test my toto, shut up. Don't speak. Okay. Oh, thank you, Ann Ebo. Thank you. Louder, thank you. I know, right? People say I dey talk like crazy. So the way I speak. How many hours if you go? How many hours if you go? Oga, uwe nye ho, viwe uhe na bag of salt, unu ala lo se ve bume. I mean, ikpieso, uwa he awa mo dion. Do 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 eke ikpe o egi don. Guess, have you had that experience before? You see some men, we are here, brother, don eh. La wo wo imu dia ke we don eh. Oh, we, I don't know what happened. I don't know wetin happen. If let's say something happen, e no gree stand o. One dey go. Wa mi he kia we ikpe o. Your brain go dey be like, "Ogbe won, ogbe won, ogbe won, you egbe won, you egbe won." E kia we okpe o. Mona no dey get mouth again. I no know the kind woman wey una don sleep with, but maybe the woman no just like your way. If woman dey enjoy your dick, if woman dey enjoy your prick, wo hian le. Guess, I know you've had that experience. You dey wait wey brother la don eh. You come dey ask what happen, don eh? Ma suck am, may get up, I dey wait. Una know na women, na mouth na dey dey. Iya mu wela gwa ni ize vuhe, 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 ke ikpe o. Men too dey get mouth. Uhe, oh, ibieka. Uhe. Ekpume, unu hian la lo sebo. Na who he be? Who wa wu you we? Because say that girl wey you dey fuck just like, even some of una wife no like una penis. He enjoy. Or say ni na who wa say. If woman like to dey fuck you, wo hian le. Mona no just dey get mad. I dey see all of una inbox. My wife this, my wife, my, if woman like your penis, she go do anything to make sure say, or ekia wo ilaloi, your, okpe o. Una dey use me to dey talk, and I'm actually enjoying this Saturday. Like, thank you all very much for making me laugh. You never see Gbola. They go. Why they blue film? Uhe odo ladian wunu. Uzie you way. Una no dey see. Why they blue film? Ebo. This one na ebo wey be say iya amwe kiani all lawe. You can't talk of black women, African women wey be say our men are blessed with gbola. Ekia me kia gbola. Mona no dey get mouth. If pikin pass there come out, anything fit enter. Men, shut up. Some of una. I know yeah, or some of you don't understand. You don't understand. I just dey talk anyhow. Na una wey no sabi do, na dey talk anyhow. Uhe no mona ladia. Omo dio na una be. Uhe, how many centimeter? Oh, she said, "My speak English." Kelly, you want me to talk in English? How about pidgin English? Is that okay with you? Toto where pikin for come out. You come come. They tell single mother say, "You never see Bola." Uri your hoe. Don't wait Bola you wear. Where your hola? Don't you wear? Hello guys, you welcome back. Thanks for watching the video. I hope you did enjoy the video. If you did, please subscribe to my YouTube channel. And while you are at that, don't forget to click on the notification bell so that next time when my video drops, you will be notified. And one more thing I'd like to say is that if there's anything that you guys would like me to change, like an addition or an increase to anything I'm doing with my video production, or in like a reduction or decrease or take away from my video production, don't hesitate to leave your comment or your suggestion, your opinions on the comment section. And believe me, I read every comment and I'll know what changes to be made. Thank you all so much for watching once again. Bye.